Salute à tutti, ultima tappa di Campà quì in Riventosa, nanzu di parte di u paese, emu da andà subitu à scuntrà, ben intesu, à Ghjuvan Petru Ristori, u cunniscite, pueta, impruvisadore, u ritruvemu subitu. RCFM è Campà quì. Natu in stu paese, ci sò statu à a scola, ci aghju passatu uni pochi d'anni, ci aghju vistu nasce zitelli, ma per u più ci aghju vistu more vechji. È po eramu una famiglia di pastori. È a nostra vita s'hè passata da e piaghje liturali, da l'alte cime, l'estate, incù e bevande, è l'inguernu in piaghja, in piaghja. Cusì. È po à l'età di 20 anni m'anu messu in un battellu, m'anu mandatu in Algeria. Sì. È passatu sti 28 mesi, simu riturnati in i paesi, ma i paesi cumincianu digià à cambià appena d'andamentu è soprattuttu d'andatura. È po dopu a vita d'omu maiò ci hà ubligatu à fà altre cose. Dunque, aghju campatu in Bastia, in Aiacciu prima è po in Bastia. Sò statu impresariu di giardini d'ornamentu è po sò partutu in costa orientale per militantisimu, à fà l'agricultura è à arruinà mi, possu dì, cum'è parechji. È po emu campicciulatu, emu allevatu quattru figlioli è simu quì, simu quì cù uni pochi d'anni in più nant'à e spalle, ma cù assai ricordi è assai, assai nustalgia. Oghje u tempu si passa da l'ortu, è provu à arrizzà qualchì muru, pulisce qualchì pezzu di strada, à rinfurzà qualchì sarenda, è pensu, è posu, è pensu. È quandu pensu, posu, ma quandu posu, di volti pensu menu, perchè quandu pensu à certi affari, mi sentu male, mi sentu. A puesia è l'impruvisata hè un'altra fascia di mè, hè qualcosa accantu, ch'o ripongu è ch'o ripigliu, è chì mi permette di vede, di sente è di dì e cose altrimente. Impruvisate n'aghju fattu, n'aghju scrittu, ma à dilla franca, in capu à a mente n'aghju poche, ma per avenne scrittu più di 700, impruvisate tante è tante, hè difficiule à ritene, perchè l'impruvisata ancu di più, perchè l'impruvisata si cappia è po u ventu a si piglia è a si porta. Quandu dice, quandu era zitellu, pensava à certi affari, po quandu era militare, mi si paria chì a puesia mi fussi una lea per raportu à u paese. È mi dicia certe sere di per mè: hè bellu u mio paese, cù e muntagne à l'intornu, e case inseme appese, u mulinu, u fragnu, u fornu, tetti, loghje, terrazzoli, case fasciate di teghje, a piazza cù i tiglioli, ricordi di tante veghje. È questa mi intrattenia un pocu appesu à u paese, menu luntanu, mi si paria. Eccu. È po u paese oghje ùn hè più ciò ch'ellu hè statu, ùn sarà mai più. Eccu, hè cù st'impruvisata di Ghjuvan Petru Ristori chì si compie È campà quì in Riventosa. À ringrazià vi à tutte è à tutti, ci ritruvemu da quì à pocu in un altru rughjone. À vedeci. RCFM, È campà quì.